Шумбра ульть, эрзя! Шумбра ульть, эрзя! Мон Боля Сыресь. Ушодтано таргочинь кортамотнень, кортатано эрзякс, эрзянседенть. Минь эзинек ютавто меельце таргочистэнть кортамотнень, мон седе тов ёвтнеса мейс истя. Течи улить колмо темат, колмо кевкстемат, сынь весе сюлмазь мартост. Васенцесь, васенце кевкстемась те мейс эрзятнень течи истя эрязасто важоди айгемаст, эрзя раськень айгемась. Омбоцесь мезе ютавтозель ютазь таргостонть Кухмо ошкесэнть, Суоми масторсо. Колмоце кевкстемась темась кодат полавтомат, мон арсян, анокставить фено-угрань раськетнень ютксо, фено-угрань раськетнень пертьпельксэнть. Эно, пек сеедьстэ кевкстнить монь, мейсь эрзя раськень айгемась, ну, важоди седе эрязасто, маритнеде седе эрязасто, комитнеде седе эрязасто, лия финно-угрань раськетнеде седе вадрясто. Тесэ ламот кортыть истя келя, те та-кодамо айгемась Украинасо те а минек, тосо вот сыресь истямо ули, те сон Россиянь каршо, те та-кодамо ЦРУ-нь тосо ки соды мезе ёвтнить истя меремс. Алкукс ёвтазь, те секе айгемась, кона ульнесь анокстазь, ушодозь, конанть ушодызь Маризь Кемаль, Цыганкин, Надькин, Пиргуж, лиятнеяк. Ледстинк, зярдо Советэнь Союзось каладсь, истят айгематне ульнесть эрьва раськесэнть. Маритненьгак, комитненьгак, удмуртнэньгак, чуваштнэньгак, лия шабратненьгак. Мезе полавтовсь васень 59 иетнень перть? Ледстинк, кода кирдивиесь сестэ кармась совамо минек эрзянь тевтнес. Сон снартнесь минек лездамояк. Сон мерсь истя, тейсынек вана раськень озксонть кирдий, кирдий, кирдий инечикс. Ледстинк, кода раськень озксонть ульнесть пек ламо стявтозь эрзянь коцт, кода неть коцтнэнь ало аштесть Меркушкин, Тултаев, ки ансяк эзь аште тосо. Весе ульнесь вадрясто. Ансяк аламонь-аламонь вана те кирдиень пертьпелькс, кирдиень пельксэсь раськень озксонь, неть весе, неть весе морамотне, тосо буфетнэ, парашютисттнэ, сынь ламолгадсть, а эрзянь пельксэсь, эрзянь тевтне аламолгадсть. Кирдивиесь чарькодсь, кода чарькодсь, кирдивиесь путсь истят условият, минь тенек лездатано, ансяк тынь кодамояк политикас а совсетядо. Ну, весе кунсолость истя, тевесь мольсь седе тов. Вана кавто тёжа кевейксэце иентень эрзятнень айгемасонть кадовсь ансяк Эрзя Мастор кулялопась, кадовсь Лезэпаргось, фонд эрзя, эрзя, эрзянь келень идемань Лезэпаргось кадовсь. Мейсь эрзятне течи важодить истя эрязасто? Сестэ се иестэнть атянь эземесь сась мельс, чарькодсь, сы шка, зярдо Россиясо неть весе айгематнень прядсызь. Секс атянь эземесь сась мельс шаштомс, теемс истямо куншка, центр, косто, косо важодить эрзятне, козонь Россиянь кирдивиенть кедензэ а сатыть. Истя ульнесь кочказь инязорось Украинасо. Ламот кортасть, келя, сон а эри Россиясо, тень пингстэ инязорось минек аволь Россиянь, инязорось эрзятнень. Эрзятне эрить, эрить эрьва кува. Течи минь нейдяно, Катянь эземесь эзь ильведеве, те ульнесь виде мельсамось. Течи эрзя раськень айгемась важоди, минек ули инязоронть секретариатозо, ули атянь эземесь. Эрзятне кемекстызь кочкавиця куротнень важодемадо кочкамодо кой-лувонть. Эрзятне ютавтызь эрзянь промксонть Эстэнь масторсо, Отепя ошкесэнть. Моли важодема течияк, те сехте эряза раськень айгема. Минь а та-кода тот. Минь а та-кодамо од айгема. Те секе айгемась, конанть ушодызь Советэнь Союзонь каладомадо мейле. Течи те эрзятне аволь ансяк Украинасо, сынь Америкастояк важодить, сынь важодить Латвия масторсто, Эстэнь масторсто, Казахстансто, Польшасто. Минь чарькодинек, эряви та-кода лездамс лия раськетненьгак, финно-угрань, финно-угрань, финно-угрань лия раськетненьгак. Те ульнесь пек стака. Минь снартнинек та-кода тевть тееме вейсэнь, ансяк мелесь арасель минек шабратнень, нолдынк чумо мокшотненьгак, комитненьгак, маритненьгак. Сынь пек вадря мельсэ важодсть косо-бути тосо келень, келень ванстомасо, келень идемасо. Ну, мон арсян, келесь те, те вадря тевесь, ансяк теке шкастонть ванстомс келенть, тень пингстэ а арсемс раськеденть, те а виде тевесь. Секс минь зняроксть а весть пшкалекшнинек организациятненень Финляндиясо, Суоми масторсо, Эстэнь масторсояк. Минь тердинек вейсэ важодемас. Минь мердянок ванодо, минек ули потенциалось, важодтяно вейсэ, тейдяно вейсэнь тев. Тень лангс апак вано, минек пшкадематнень лангс апак вано, неть организациятнень Эстонь, Эстэнь масторсо, Суоми масторсо минек кеденть эзть нее меремс истя. Те тевесь аволь, кода меремс, течинь вана эрзя раськень айгеманть. Ледстясынек, а весть эрзятне снартнесть понгомо Финно-угрань конгрессэнтень, ледстинк. Так ули якась Эрюш Вежай, сонзэ нолдызь ансяк ванныцякс, ванстыцякс, а тевс совицякс эзизь нолда. Ёвтасть тензэ, келя, эрзятне документтнэнь аволь видестэ теизь. Сестэ кото те конгрессэсь анокстазель сон ютавтомга сонзэ Шиофок ошсо, те Угрань масторсо. Вот самай сестэ эрзятне мерсть: минь тейсынек весе вадрясто, минь кочкатано делегатт, тейдяно лемрисьме, кучсынек те лемрисьменть Финно-Угрияс, консультациянь комитетс. Истя теинекак. Сестэ кочказельть 25 эрзят. Монь та-косо ули те лемрисьмеськак. Кие ульнесь кочказь сестэ вана те конгрессэнтень. Мон ёвтан, вант, вант, ялгай, мон истотан свал, эряви меремс вант, ялгай, кода Ваня Иван эрзясь монень мерсь. Мон ванан ськамон, иля мерть монень тынь. Сестэ те ульнесь кото те весе модамасторонь финно-угрань раськень конгресс. Ванодо, Олёшень Паул ульнесь кочказь васенцесь. Ну, васенцесь истямо лемрисьмесь. Безаев Михаил Иванович, Сыресь Боляень, Гайнинькань Пичай, вансынек, Заверюхин Николай, Заварюхин Николай Васильевич, Данильчев Александр, Веж, Эрюш Вежай, Исаев Николай Степанович, А неяви косо Индия ульнесь кочказь, лемезэ таго мейсь арась. Кузнецов Алексей Михайлович, Кувакин Иван, Кузоваткина Ольга, Ледяйкин Евгений, Пергушин азорось кочказель тозонь, Осипов Анатолий, Дригань Толай, ледстинк, Андю ульнесь кочказь тозонь Петров Андрей Николаевич, Размоскин Владимир, Ромашкин Андрей, ульнесь кочказь тозонь Рябов Петр Владимирович, Таганов Дмитрий, Туркичев Александр, Учеваткин Александр, Шаронов Александр, Шаронова Елена, Ченгаев Леонид, Четвергов Евгений, Прокаев Константин. Лемтне содавить? Лемтне содавить. Те весе ульнесь кемекстазь, мезекс мон течи ловныя. Ну, паряк, як чумовтсамам, мезть ёвтнят весенень теде. Теде весе содыть. Вана сестэ, се шкастонть, а те кавто тёжа кемгавтовоце ие. 2012 год. Вот 25 эрзят ульнесть вейсэ, ве мельсэ. Молемга Финно-угрань конгрессэв, Шевфок ошов. Сестэ минь те лемрисьменть кучинек Финно-Угрияв, кучинек консультациянь комитетс. Сынь те лемрисьменть саизь, кучизь Мордовияв, Тултаевнень, кинень лиянень, кадык келя кедьчелькстасазо, утвердит рузокс меремс. Нама сестэ минек эзимизь нолда. Самай сестэ Пиргуж инязорось кармавтсь кавто эрзянень молемс Шевфок ошов, тосо невтемс эрзянь меленть. Минь якинек тов сестэ, совинек эрямо секе кудонтень, гостиницантень, косо ютавтозель, анокстазель те конгрессэсь. Тосо ульнесть вастомат, Тултаев тов сакшнось, весе пек сёвность, васняк Тултаев кедь вентясь, минь меринек сонензэ кедеть а эряви, тон зяро теить а понгомга минек тев, а ней вана кедь вентят. Косо течи неть весе, те эрзянь вана вейсэндявксось, вейсэньчись. Течи ламонь лият вановкстнэ. Ансяк тевесь мольсь истя, седе васов эрзянь тевденть, кирдивиесь ветясь седе васов эрзянь тевденть, рузонь тевс. Течи пелест неть ломантнеде, сынь кие чатьмони, кие, кие лезды эсь раськень рузыявтомасонть. Седе тов мезе ульнесь? Седе тов анокстазель сисемце конгресс, кавксоце конгрессэсь. Товгак минь пурнынек делегация вете эрзядо. Сестэяк консультациянь комитетэсь неть Суоми масторсто, Эстэнь масторсто ломантне минек эзимизь нолда. Мон тосо ульнинь ськамон, брифинг теекшнилинь. Течи мезде те мон нолдык чумом. Тень лангс апак вано минь ультяно, минь вешнетяно сюлмавкст, и тунда, те тунда минь якинек Эстэнь масторов, Виталий Ромашкин, Олена Кутырева, мон кортамга финно-угрия марто вейсэнь важодемадо. Сынст мелест арасель вастовомс мартонок. Сестэ минь карминек важодеме минсь, минь пурнынек финно-угратнень, кие пурнавсь, карминек ютавтомо эрьва кодат тевть вейсэнь моронь альбомонь презентация, книгань, нолдазь книгань презентация. А мейле ули истямо проект, зярдо эрьва ие кочкави финно-угрань пертьпельксэнь культурань прявт ош, те культурная столица Финно-Угрии, рузокс меремс. Минь саинек сёрмадынек сёрма, тердинек кочкамс истямо ошокс Нежин ошонть. Мейсь Нежин ошонть? Ну, васенцеде кавто тёжа 25-це иестэнть тосо минь ютавтынек истямо конференция Украина финно-угрань пертьпельксэнть марто. Теде башка тосо эрзятне содыть, тосо тонавтнесь Анатолий Рябов ниле иеть, те васенце эрзянь профессорось. Мейле тоско ютавтозель презентациясь Олёнань морамонь, моронь альбомонть, моронь альбомонть. Минь сёрмадынек истямо сёрма, неть вана анокстыцятне те проектэнть тердимизь минек, тердимизь минек Кугмо ошов, те Суоми масторсо. Тердимизь ёвтамга минь, мейсь минь истя арсетяно. Те ульнесь васенце эскелькс, те ульнесь васенце кедь, кона венстезель суомитнень эстнэнь ёндо. Секс минь пек бойкасто пурнынек, ниленек. Васенцесь те Нежин, университет, Нежин ошонь университетэнь ректорось Александр Самойленко, Олёна Кутырева, эрзянь тейтерька Харьков ошсто, Ожомасонь кирдя, Ростислав Мартынюк, ламот кие, кие лецтясазо, сон ульнесь кочказь эрзя, 2007 иень эрзя. Эрзя года ульнесь истямояк проект эрзятнень. Монгак мартост якинь. Тосо весе ютась, минь теде анокстатано апокшке эриванмо, ванды вандыде мейле минь сонзэ нолдасынек теке каналсонть. Минь то молинек нама, нама минек Нежин ошонть эзизь кочка, минь истя эзинек кемеяк. Ансяк минь тосо невтинек прямо, прянок, невтинек минек важодеманок, минь ультяно, минь аноктано важодеме седе тов. Истямо прявтошокс кочкизь Нарва ошонть. Вот, сыця иестэнть, якшамковсто, од иеденть мейле тосо карми панжома истямо, карми панжозь истямо финно-угрань пельксэнть культурань прявт ошозо. Вадря улевель тов понгомс минеккак. Вана истямо тев. Те покш тевесь. Те тевесь аволь ансяк эрзянь. Те сёрмась ульнесь сёрмадозь финно-угрань вейсэндявксонть пельде. Минь истямо пурнынек. Ламот кортыть текеля Украинань финно-угратне, те аволь ансяк Украинань финно-угратне. Украинасо течи седе шожда важодемс. Те мездеяк а пелят, вал ёвтави эрьва косо. Секс минек пурнавсть комить, карелт улить, инкери, мокшот, эрзят нама, мари, марить улить. Минь карматано важодеме седе товгак те ёнсонть, те ёнсонть. Карматано пурнамо финно-угратнень вейс. Мон арсян, сёксня, сёксня ютавттано минь та-кодамо, та-кодат кортамот, арсетяно, кода лемдемс те вейсэндявксонть. Ну, тёкшмелесь минек вейсэ, вейке. Зярдо минек марто арась мелесь важодемс финно-угриятнень лият конгрессэнь комитеттнэнь, минь карматано ютавтомо эсенек конгресст, эсенек промкст, седе тов. Те омбоце ульнесь кевкстемась, мейс минь эзинек ютавто, эзинек ютавто таргочинь кортамотнень. Шкась арасель, киланга, киланга, свал башка ёвтнеса, кода артынек, карми видео седе тов. Эри ванмо. Ней колмоте кевкстемась. Эрзятне важодить аволь ансяк эрзянь тевсэнть, аволь ансяк финно-угратнень тевсэнть. Эрзятне те вейкеть юровтыцятнеде Олячив раськень лигань. Олячив раськень лигась вейсэнди знярыя тевс совицят, тев явицят. Течи эйстэст аламодо а пельсядо. Аламодо а пельсядо. Те бурятт, те ойрат, те башкорт, татарт, инкери, мокшот, эрзят. Пек ламо организацият эрьва кодат. Важодтяно минь кавто иеть. Ютавтынек эрьва кодат тевть весе модамасторганть, Америкава, кува. Минек лездынек, лездатано лия ломантнень, конат понгсть стакачис, косак Россиясо, туемс тосто, лездатано, эрьва мейсэ лездатано. И вана, зярдо минь ульнинек тосо Суоми масторсо, те Кухмо ошкесэнть, зярдо минь ёвтнинек эрзянь тевтнеде, минь неинек, ламот минек а чарькодить, ламот мерить, да те а истя, те весе лиякс. Минь карминек кевкстнеме, косто истямось саеви, мейстэ истя эйстэнек арсетядо. Сынь невтсть монь видео, и вана те видеосонть, те видеосонть кортыть, кортыть финно-угрянь, финно-угрянь прявтнэ, финно-угрянь прявтнэ. Ульнесь истямо, кода меремс, пурнавкс, промкс, зярдо прявтось финно-угрянь Барби Пильвре пурнызе эсь ломантнень. Темась ульнесь лия, темась ульнесь финно-угратнеде, сон кармась кортамо Олячив раськень лигадонть, кармась кевкстнеме, кода тынь вантадо лангозонзо, те Олячив раськень лиганть лангс. Мейс те вана аламодо абунгавты? Неть ломантне свал минек ёвтнесть, а эряви политикас совсемс, политикась те а минек. Ну, тень пингстэ сынст тердекшнизь Путинэнь конгрессэс тосо. Минек эзть нолда. Ансяк теке, ломанть, конат политикас а совсить, аламодо а час кортасть олячив раськень лигадо. И вана Барби Пильвре кевкстнесь сынст, ёвтынк меленк. Мон арсян, так и кевкстинзе тосто кирдивийстэнть эстень масторсо Менти организациясь, Олячив раськень лига. Лият экспертт сынст арасть. Но вана мон зярдо ловныя, мезе сынь тосо кортасть, мон чарькодинь, те аволь эксперт, те дилетант, васень теде, те ломанть, конат а арсить, мезде кортыть. Ванодо, мон таго мезе тонеть ловнан тосто. Васенцекс Барби валонзо панжинзе Аймар Венцель. Муинк интернетсэ, ванынк, кие те ломанесь. Сон лемдясь ломантнень, конат важодить эсь айгематнесэ, ну, эрзякс а ёвтавияк, странные типы, или сон мери тосо сёрмадозь, ёвтась, какой-то эзотерический неонацист объявил о создании Волгоградской и Нижегородской республики. Ну, неонацист, нацист региононь республикат а тейнить васень теде. Истя мон эзинь марсе истят тевтнеде. Косто сон тень саизе? Мейс сон истя сонсь сёрмады, мон а содаса неть ломантнень, мейс сон истя сынст лемди? Теде башка, мезе монь омбоцеде абунгавтымим, те Яак Прозисэнь валонзо. Вана Яак Прозискак лови эсь прянть специалистэкс олячив раськень лигань кувалт. Мон арсян, сон мездеяк а мезеяк а соды теде. Тосо сонзэ улить валонзо, мон, мон, мон ловносынь рузокс, мейле варштаса ютавтомо эрзякс, кода сон, кикс сон лови минек, эрзятнень, мокшотнень, лия раськетненьгак. Кикс сон лови минек. Ащек муса. Ащек муса. Ванодо, сон мери, минденек. Финно-угорские народы не являются современными народами в нашем понимании. Сон а финно-угор, да, нама. Поэтому национальные позиции, которые нам кажутся элементарными, для них таковыми не являются. Денег. Для них важно, чтобы в деревне был газ, чтобы еда была дешевой, чтобы были рабочие места, чтобы у пенсионеров была зарплата и так далее. Те сон лови эсь прянть истямо духовной ломанькс, кона чарькоди свободасо, олячисэ, та-кода мон а содан питнесэ, ломань питнесэ. А минь сонзэ валонь кувалт арсезь, минь та-кодат аволь течинь ломанть, идем та-кодат вирень, вирень эрицят, минь элементарнойть таго мезть а чарькодтяно, минек эряви ансяк лембе улевель, ярсамс улевель мезе, сон, сон лемди минек, ну, ракшакс минек лемди. Те ломанесь лови эсь прянть экспертэкс. Седе тов седеяк Тыну Сейленталь истямо ули. Сон мери олячив раськень лигадонть, это крайне маргинальное движение, своего рода хобби отдельных мужчин и женщин. Те башка маргиналонь айгема, те башка цёрань, башка авань хобби. Аламодо а пельсядо ломать организация марто. Те секе шкастонть, зярдо лига тунда вастовкшнось Эстэнь масторонь, лия мастор марто тевветямонь министерствань делегациянть марто, то есть лига встречалась с делегацией, с представителями Министерства иностранных дел Эстонии. Зярдо лига маргинал, сетнеяк маргинал. Лига вети кортамот монголонь масторонть марто, вети куронть марто. Монголиясояк маргиналт. Лига а умок вана те кемсисемте, кемсисемте, панжиковонь кемси, а панжиковонь, да, панжиковонь кемсисемте чистэнть Лига кедьчелькстась меморандум Верховной Радань комиссиянть марто. Кода, кода истя кортамс те маргиналт? Ютась те Тыну Сейленталесь эрзятнень лангаяк. Ну, а сон аволь корректно монень мерсь Болькин фамилия, ну, лемтеме мерят истя. Сон та-косто неизе минек вана Эрзя масторонь кордонтнэнь и кармась кортамо, келя, ансяк мокшотнень аламодо седе ламо макссть, а вана лия раськетнень мезеяк. То есть невти минек теке та-кодамо империясокс. Эрзя мастор, конадо минь кортынек эрзянь промксонть, те аволь та-кодамо тев, вана минь меринек истя карми. Те ансяк проект, конань минь снартнетяно тееме мельстуицякс. Улевель мелесь лия раськетнень, конат эрить Эрзя масторсо, эрямс истямо масторсо, мокшотнень, рузтнэньгак, татартнэнь, тосо кавто татаронь кантонт или ёнкст, эрзякс меремс. И вана арась чарькодема, ну, ули чарькодема, мейсь Финно-Угриясь кармась кортамо политикадо. Сон аволь ськамонзо корты теде. Теде икеле ульнесь статья истямо Макарычевень, истямо ули Александр Макарычев, сон Нижной ёндонь. Тосояк, сон, сон этнолог, сёрмады политологонь статьят. Таки, таки панды ярмакт вана мезень кис. Невтемс эрзятнень, та-кодамо лия раськетненьгак, конат арсить эсь масторонь теемадонть, та-кодамо маргиналокс, вирень ломанекс. Истя а лиси сон, ялгай. Истя а лиси, мейсь? Россиянь Федерациясь теке калады. Мейсь калады? Аволь минек важодемадонть. Советэнь Союзось каладсь сонсь. Кияк сонзэ эзизе иде. Тесэ вана кой так и ёвтни, келя Америка, Америка масторось калавтызе Советэнь Союзось. Те а истя. Ледстинк, Буш сакшнось Украинав, кортась Украинань ломантненень, а эряви калавтомс Советэнь Союзось, те организациясь эряви. Сон теке каладсь. Истя Россияськак калады. Мейсь калады? Се тувталтнэ, конат калавтызь Советэнь Союзонть, сынь кадовсть неть тувталтнэ. Истямо покш мастор, Россиянь кондямо мастор, сон а ветяви течинь шкатнестэ вете, кото, кемень, сядо ломаньсэ. Те системась а важоди. Секс минек эряви анокстамс се шкантень, зярдо миненек сави стявтомс эсь эрзянь масторонть, сави важодемс те тевсэнть. Те таркасонть мон пшкадевлинь сеть эрзятненень, кить течи эрязасто лездыть рузыявтомо эсь раськенть. Ялгат, истя а карми свал. Сы шка, сы шка тынь кевкстядызь, мейс тон эсь ветить прянт, мейс тон лездыть те тортингесэнть вана. Кинь эряви те тортингесь? Течи Мордовиясо мон течи а содан зяро тосо маштозь ломанть те тортингесэнть, Украинасо. Мелят ульнесть аламодо сядодо седе ламо. Течи тедиде меельце цифранть ульнесь минек кавто сядодо седе ламо Мордовиява чавозь ломанть. Мезень кисэ, кияк эзь каявкшно. Сы шкась те весе прядови, сы шкась минь эрьванть кевкстнинек мартот Здуновтнень, Тултаевтнень. Мездеяк иля пеле, весе ули минек койсэ, минек лангс важоди эрямо пингесь. Модамасторось полавтови, раськетне полавтовить, ломантне касыть. Улить ломанть, конат ули мелест кадовомс ютазь пингесэнть. Истя карми. Эно, прядсынек кортамотнень. Течи ванды, ванды мон арсян, минь нолдасынек Эриванмонть Кугму ошов якамодо. Мон ламо кортынь эрзякс, ванодо, мон, ну, минь тесэ, минь эзинек анокста, минь а анокстатано, те неть кортамотне апак анокста, те экспромт. Чарькодть, ялгай, кортамс пек стака. Мейс стака, эрзянь келесь тевс а путови. Минек вана та-кодамо текст, та-кодамо максыть вал-коцт, ютавтсынек, вантано лангозонзо, ловнотано. Эрзятне кортыть та-кодат кудонь тевде шождасто, скалонь потявтомадо, столень пурнамодо, моргань пурнамодо. Вана истя кортамс, кода мон течи кортан, пек стака. Мон видькстан, монень стака кортамс. А валтнэ а муевить пек сеедьстэ. Те келенть эряви таргамс неть горобиятнестэ, таргамс, путомс эрямо тевс. Мон тердян весень эрзятнень кортамо эрзякс. Эрьва мезде. Кадык а муить валтнэ. Вана эрикс нолдазь фантастикань ёвтнемась Паолонь. Сон стакасто ловнови, тосо ламо валт монень а содавикст, ансяк неть валтнэ эрзянь. Сынст теке сави тонавтомс, тонавтнемс неть, неть валтнэнень. Лиякс кодаяк а лиси, лия ки минек кодамояк арась. Зярдо минек ули мелесь ломанькс эрямс, кода вот минь неинек Суоми масторсо эрить ломантне, минек эряви эсь келенть, минек вейсэнди, минек вейсэнди эсь келесь, минек вейсэнди эрзянь мелесь, а меельце кавто иеть перть минь кортатано икеле ледстинк, ледстик ульнесь истямо эрзянь кель, эрзянь мель, эрзянь мастор. Течи сон аламодо полавтозь, эрзянь мель васняяк. Кадык тона содасак эрзянь келенть, ансяк сехте покш тевесь паловоль тесэ мештесэнть эрзянь толнэ, эрзянь штатолнэ. Келесь мейле тонавтови. Видестэ меремс, эряви вейсэ тень весень теемс. Омботеде сультяса, сультяса, поладса, ёвтан. Эрзя, кортак эрзякс. Косо понгат, косо ули лия эрзя, омбоце эрзя, косо ули мезе ловномс эрзякс, ули мезе ёвтамс эрзякс, кортак эрзякс. Истя минь идесынек келенть. Тосо ули невтевкс паргонтень, паргонть лангс, сёрмадодо, кевкстнеде, мезе кортамс, кинь ули мелезэ марямс. Се вана кортамонть, конась ульнесь анокстазь ютазь таргонтень, минь сонзэ аламодо лиякс тевсынек, сы таргочистэнть карматано седе тов. ловномо Эрьмезенть, карматано седе тов ловномо Эрзя эрямопингеденть эссенть. Сон ловнови рузокс, ледстявтса. Ламонень туи туи мельс те ёвтнемась. Кулятнеде те вана украин англань кельсэ те вана ёвтнемась эрзянь эрямопингеденть а синдевить раське, сон ютавтозь англань кельс. Америкасо эрзятне анокстасть публикацият, сон карми нолдазь знярыя журналсо. Эрзятнеде кармить содамо, эрзянь эрямопингеденть кармить содамо Америкасояк. Сюконян, ялгат, седе тов шканк саеме а карман. Вастомозонок. Мартот ульнесь свал човоряван. Мартот ялгай ульнесь Боляень Сыресь. Сёрмадт. Вастомазонок. Эрязо эрзянь раськесь. Пингеде пингес.